Pamiarsa, pangrauh alikan sasih sakadi mangkin, krama mangda mataki-taki ri sajeroning nampenin panglimbakang penyakit demam berdarah dengue, DBD. Anggota Dewan Gianyar nyarengang krama mangda ngraksa kebersihan wewidangan tur milah leluu saking rumah tangga. Anggota Komisi 3 DPRD Kabupaten Gianyar, Wayan Gede Pradnyana maosang, salami puniki luu plastik miwah botol kaca mawasana ngoinang embengan toya, sane katah kanggen genah panglimbakang legu panyungkan DBD. Ring kawentenan embengan toya inucap patut kabersihang. Punika taler luu plastik sane wenten ring jlingjingan patut kabersihang. Anggota fraksi PDI Perjuangan puniki ngwewehin, krama patut nglaksanayang pola hidup bersih miwah sehat, sane kakawitin antuk nyaga kabersihan wewidangan ring panta rumah tangga, lantur antuk milah luu plastik ring rumah tangga, sane matetujon nes kawentenan embengan toya. Dane ngicenin imba sakadi krama desa lebih, rauh mangkin sampun lumrah nglaksanayang pamilahan luu plastik. Asapunika taler, pamekas plastik punika sida kaadol krama ring bank sampah sane wenten ring suang-suang banjar. Pamilahan luu puniki taler sapisanan nyokong pangupaya program Kabupaten Gianyar ring sajeroning nampenin pikobet luu, malarapan ngwangun genah ngutang luu berbasis reuse, reduce, recycle, utawi sane kabaos TPS 3R. Pawangunan TPS 3R ring Desa Inucap wantah pinaka silih tunggil cara antuk ngolah luu berbasis sumber. Wiriana, Bali Post, nguningayang.